Hari ini lagi nemenin anak-anakku nyusu, guys. Tuh, si Cherry lagi nyusu. Nah, yuk pada berantem. Lah, kamu nggak nyusu lah. Lah, olah. Ini nggak boleh berantem, nak. Tuh yang gede. Nggak boleh berantem, ya Allah. Padahal masih banyak. Mochi lagi pasrah nyusuin anaknya. Ya Allah, ini kasihan, guys. Ini sebenarnya dapat nemu tuh kakinya sakit tuh, makanya aku kasih sini biar menyusu. Nggak boleh berantem ya kalau nyusu ya. Tumben dia nggak nyusu, biasanya dia ikut nyusu. Tuh. Nggak boleh berantem, ya Allah. Nggak boleh nakal. Kok berantem loh? Tenang gitu loh. Orang sama-sama kebagian. Kok berantem? Itu nggak boleh nakal, tahu? Sama-sama saudara. Lah, kamu nggak ikut minum lah. Lah, olah. Tuh kan, berantem lagi. Yang tenang gitu loh, nak. Ayo cari tempat. Di bawah itu ada susu tuh. Di bawah. Ini loh, di bawah. Cari di bawah. Bingung aku, guys, kayak gini. Lagi minum susu pada berantem. Ya Allah. Itu loh nganggur. Ini loh, minum. Gitu kan enak, nggak usah berantem. Udah kebagian semuanya, guys. Semoga anak-anakku ini sehat sampai besar, tumbuh dewasa. Apalagi si Cherry ini gembul. Dia paling gembul sendiri soalnya. Itu paling besar kakaknya. Induknya kemarin itu saudaranya ada 3, mati 2, sisa olah ini 1. Sekarang lahir lagi 4.
4 ekor, 2 hitam, yang satu abu-abu putih, ini abu-abu. Yang ini dapat nemu guys, kasihan kakinya sakit, induknya stres kayaknya. Ya udahlah guys, kalau nggak dipaksa gini nggak mau nyusu mereka. Ya udah ya, sekian konten kita kali ini. Bye bye.